La ciudad y sus puertas. Nadie llega por casualidad a Ciudad de Obsidiana. Natalia Reyes lo supo la noche en que el mapa de su teléfono cambió por sí solo, trazando una línea azul hacia un barrio que no conocía. Las farolas parpadearon, y un gato con ojos de plata la miró como si confirmara una cita que no había sido pactada. En la pared de ladrillos, alguien había pintado una puerta sin marco. Era solo pintura. Hasta que respiró. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en 1900. Una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Trabajaba como restauradora de murales y sabía leer capas de tiempo como arrugas en una mano. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo
Grafitis viejos en el pasaje Estrella. Halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Bajo grafitis viejos en el pasaje Estrella, halló símbolos escritos con luz atrapada y una llave pequeña tras un ladrillo flojo. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en 1900. El aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la 1900 pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. La llave encajó en el aire donde la pintura dibujaba una cerradura. La pared cedió como una cortina mojada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás,
El anticuario habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Tomás, el anticuario, habló de puertas respirantes y de 3 reglas que no conviene olvidar. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. En el mercado nocturno vendían recuerdos embotellados y mapas que marcaban caminos que aún no existían. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre 2 azoteas. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa.
Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Escuchó su nombre desde un callejón sin salida con la voz de su madre. No miró atrás. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado.
Todo estaba allí, pero borroso. Corrió por tejados con musgo mientras una figura de abrigo largo la seguía sin prisa. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la town, ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Recordó el incendio que la trajo a la ciudad. Las puertas no curan. Te devuelven en otro idioma lo que negaste oír. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave.
La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato, escondido bajo la mesa. En la plaza donde cambian horas por historias, le ofrecieron una tarde sin muertos a cambio de su llave. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Subió al faro apagado de la colina. La figura la esperaba y ella mostró la llave como respuesta. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió.
La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. El perseguidor era la parte de sí que se quedó en la casa que ardió. La ciudad abre puertas cuando no sabe consolar. La esperanza respiraba como un gato escondido bajo la mesa. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Llegaron Tomás, Lidia y el niño de las postales a la puerta mayor de la fábrica abandonada. El miedo cerraba y abría los párpados de la ciudad. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio
colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta, hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta, hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta, hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Para cerrar una puerta hay que agradecerle su paciencia. El cable de llaves vibró como lluvia de campanas. El silencio colgaba como una cuerda tensada entre dos azoteas. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del 1900. Otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. Del otro lado, la ciudad ofrecía una calle que no existía y una casa intacta con alguien cantando en la cocina. La noche era un vidrio empañado. Todo estaba allí, pero borroso. La llave pesó menos, o quizá la mano pesó más. La ciudad dejó de parpadear y esperó. Natalia pronunció gracias en el idioma de los muros. Cuando abrió los ojos, el pasaje estrella era el mismo, salvo por una luz encendida en una ventana que nunca antes estuvo allí. Alguien, lejos, respiró tranquila. La noche siguió siendo un vidrio empañado. Desde adentro, alguien dibujó un corazón.